na imong friend? Ha, asa imong friend, Chok? Ha, pilangga na ni mo, Chok? Love na ni mo, Chok. Hawakan mo mabuti, Chok. Hawakan mo. Up, up, sabi mo, up. Hawakan mo mabuti. Gilab ni mo, Chok. Love, love. Just kiyo no. Love day na ni mo. Oh. Friend man day sila. Among iring nakasulod sa bintana. Oh. Gilab sa among dugi. Naunsa naman nagiunsa naman ani mo, Chok? Ha? Ay, pag-apil-apil Naruto. Naruto. Okay, labot. Sila lang. Naruto ayaw. Kay sila lang naglablab. Kay, labing man na si Kuan. Si Butchok. Sige, kiss. Way hunong, Chok. Ano na, Chok? Ha? I love you, mahal na ni mo, Chok. Love na ni mo, Chok. Love, love. Oh. Love, love, Chok. Asan na? Di na kakaabot, Chok? I love you. Tanawa, ragudo. Hawak, Chok. Hawak. Hawakan mo mabuti, Chok. Chok, hawakan mo mabuti. Love na ni mo, Chok? Ha? Love, Chok? Love? Love ni mo, Chok? Ha? Gitong ba naman ni mo, Chok? O, asa na? Asa na, Chok? Gunitan juga kayo. Sige, asus lang jud ayo eh. Gunitan pag gilab jud. Sige, gunit, Chok. Karon di ka gawas, Chok. Sige, hawak. Hawakan mo, Chok. Hawakan mo. Sige, love, Chok. Love di mo na, Miming? Ha? Hawakan, Chok. Hawakan, Chok. Hawakan. Ikaw, Naruto, o di ka mag-love sa aming cake, Naruto? Grabe mag-love si Butchok ko. Hawakan mabuti, Chok. Hawakan mabuti. Gigunita na. Wala na, gawas na.
Gawas na siya, Chok. Nandito pa. Daraw, tanawa. Ma'am, dili lagi mo balik si Miming sa gawas. Kinagpalamig lagi dili. Ganito yung aso namin pag mag-love sa aming Ming Cookie. Oh. Oh. Halos hindi niya napalabasin. Oh, hawakan mabuti, Chok. Dito lang. Hanggang dito lang. Bye, Chucky. Chok, bye-bye. Chok. Dili siya